Nokambirana mpulogalamu yathu ino ndiyoti kodi ngati dziko pamene tikumva izizi tikudziwa kuti dziko la Malawi likhale likukhudzidwa ndi nyengo ngati imeneyi takonzekera motani. Kodi Malawi ili ndi zofunikira zokwanira zoonetsetsa kuti anthu ali ndi chakudya itakhala kuti nyengo imeneyi yatikhudza motere? Komanso mafunso ena amene tikhale ndithu tikukambirana mpulogalamu yathu ya lero. Mu studio muno ndili ndi Innocent Mphongolo. Wadzuka bwanji Innocent? Ndadzuka bwino kaiwe pena. Inenso ndadzuka bwino. Eziko ukangati El Nino yakupezani kale. Kangati El Nino yatipeza kale. Ndithu. Koma tingonenanso kuti tili ndi Leonard Chimwaza, katswiri pa nkhani za ulimi amenenso tikhali nawo ndithu mu programu yathu ino. Atula nkhani athu Charles Jingini, Abdul Kalonga komanso Chimwe Maseko akhalenso ndithu akucheza ndi Amalawi m'maboma osiyanasiyana kuti nawonso ayikire ndemanga pa nkhani yathu. Koma Innocent, ndisanapite kwa Achimwaza, posankha ifeyo kuti tsiku la lero tikambirane izi, panali ndithu kuzindikira kuti ndi nkhani yofunikira. Amalawi, dziko la Malawi, nkhani ya ulimi ndi nkhani yofunikira imakhudza magawo osiyanasiyana. Mwina tiyambire pamenepo kuti why should we be concerned? Tikhale bwanji, nchifukwa chani tikuyenera kukhala okhudzidwa ndi nkhani imene yonena kuti dziko la Malawi likhale likukhudzidwa ndi nyengo imene ya El Nino? Ndinene apa amene unayambira kale kufotokoza kuti nkhani yokhudza ulimi kuno ku Malawi ndi nkhani ya timane ati life and death, moyo ndi imfa. Ifeyo timadalira kwambiri ulimi. Timadalira ulimi pa moyo wathu wa tsiku ndi tsiku, achakudya. Anthu ambiri amene amakhala madera akumudzi chimene amati akapanga survive, ifeyo tikukhala ndi moyo amadalira kulimako. So ndi nkhani yonena kuti ikankhala kuti nyengo yasokonekera timadziwa kuti chiwerengero chachikulu cha Malawi chikhala chokhudzidwa kwambiri. Komanso chuma cha dziko lino likamati lapanga ndalama lili ndi chuma, tikamati ayi kodi chuma chathu sichikuyenda bwino kapena chuma chathu chikuyenda bwino, mbali yayikulu ya chuma chimenechi imachokeranso ku nkhani imene ya malimidwe. Ndi chilichonse chimene chimabwera kukhudza ulimi kuno ku Malawi chimenecho chimapereka nkhawa, chimadzetsa mantha. Tikambe apa kuti nkhani ya El Nino si nkhani yatsopano, ndi nkhani yonena kuti mbuyo mundithu tayimvapo, yatigwerapo, taonapo mene imapangira zinthu zake. Mavuto ena amene dziko lino likumana nawo pakadali pano ndi mavuto amenenso anadza chifukwa cha El Nino. Tinakanika kupanga recover bwinobwino kuti tikhale kuti tabwereranso mchimake. So El Nino amene akubwera chaka chino, ndine tuli chaka cha ulimi chichi akumutcha kuti super El Nino, meaning kuti uyoyo ndi wankokomo, uyoyo ndi wamphamvu, uyoyo ndi waukali. Now ifeyo kumanena kuti kodi ngati dziko tikudziwa bwanji za El Nino amene, super El Nino amene, kodi tikukonzekera motani? Chifukwa chonena kuti ifeyo moyo wathu umakhala pa ulimipo. El Nino amakhudza ulimiwo, ndengati chinthu chimene chimakhudza ulimi atiuza chikubwera chili patali. Kodi ife tikukonzekera motani? Tikukonzekera mokwanira kuti tikhoza kukumana naye El Nino ameneyo asatipange affect kwambiri, tithe kupanga survive. Chifukwa chonena kuti kabweredwe ka mvula kamakhala kosiyana, kumakhala ng'amba, kumatentha kwambiri. Ifeyo mwina ulimi wathu ndi ulimi wodalira mvula. Ndi mvulayo ikakhudzika ikasokonekera zimene zimakhala ndi vuto kwambiri. Ndiye timafuna tione kuti kodi takonzekera motani ngati dziko. Kodi El Nino uyuyu akadzabwera tidzamutchaso ngozi yogwa mwadzidzidzi? Chifukwa padakali pano tikudziwa, kodi tinadziwa liti kuti khala ndi El Nino? Tikadzapeza tiyamba kumana ndi zimenezo ndi tidzapanga jenkha, ndi zimene tifuna tione. Chabwino, ndi monga ndinanenera muja pa line tili ndi Leonard Chimwaza amenenso ndikatswiri pa nkhani za ulimi zimenezi kuti soti khalire limodzi ndi kuwunikira nkhani imene. Achimwaza, madzuka bwanji? Abena inetu ndadzuka bwino, sitidziwa ino ku Blantyre ya limodzi ndi Innocent. Ayi, ife tadzuka bwino ndithu. Nkhani yake ndi imeneyi ya lero imene ndifuna kunyamuka nayo, nkhani yokhudza El Nino. Ndifuna ndiyambire ndi funso limenenso mwina Innocent anatsindika amene amayankhula posachedwa apa kuti
titakhala tikumva malipoti a El Nino komano mwina inu anzathu amene mumakhalanso very close ndi alimi komanso kutsatira ntchito za ulimi pa ground, tinene kuti ngati dziko choyambirira poti sikoyamba El Nino amakhudza motani ntchito zathu za ulimi, ndi apa patikuyang'ananso kuti super El Nino ali ndi kuthekera kotani kokhudza ntchito zathu za ulimi komanso kapezedwe ka chakudya? Zikomo kwambiri Bena kuti chaka chinochi kwambiri tikamakamba za chaka tukamba chaka cha ulimi chimene kwambiri chimayamba pa 1 October kudzatha pa 30 September. Ndiye monga mmene department yona za nyengo ndi kusintha kwa nyengo ya kambiri kuti pali kuthekera kuonena kuti chaka chinochi cha 2026-2027 dziko la Malawi pokhala ndi limodzi mwa mayiko amene ali kunsi kwa continent ya Africa tikhudzidwa ndi nyengo ya El Nino. Inosengambapo kuti ikhala super El Nino kusonyeza kuti ma El Nino amene takhala tikukumana nawo mbuyo mwina El Nino uyuyu akhala kuti tinene kuti volume yake ikhala yokwererapo kusiyana ndi mmene enawo akhala kuti khudzira. Ndiye ulosi umenewo zikutanthauza kunena kuti mavuto amene tingakumane nawo chifukwa cha El Nino ameneyo akhala okulirapo kuposa amene takhala tikumana nawo ndi El Nino wambuyo. Chimene chikusangalatsa panopa ngakhale ndi nkhani yomvetsa chisoni komano tinene kuti ulosi umenewo umene wayamba kufika mauthenga amphamvu, mauthenga ozindikirisa amalawi kudzera mu njira zosiyanasiyana ngati mmene tikuchitira pano pa wailesi ayambano kufika kwa alimi. Ngakhale alimi ena sakudziwabe kuti kodi chifuna kuti chichitike ndi chani. Ndikukhulupirira kuti ndi ntchito imene adindo maunduna osiyanasiyana, unduna wa zachilengedwe, wa zaulimi komanso mabungwe osiyanasiyana, ndikukhulupirira kuti no akhala pakalikiliki pozamisa kuti mauthenga amene afike. Now tingobwerera pang'ono kodi El Nino ameneyo amabweretsa chiopsezo chanji. Tikatsatira zimene a department ya za nyengo anena kapena no amatiuza nthawi zonse, El Nino amathandizira kuti mdera kapena mdziko chigawo china chake kusagwe mvula yambiri. Ngati dera limene sikugwa mvula yambiri, chotsatira chake chimakhala ng'amba, drought. Ndiye chaka chino paulosi umene waperekedwa tinakondwa kuti masabata awiri apitawa department imeneyi inapereka paulosi onena kuti ndi mmene zikuonekera maboma pafupifupi 12 akumwera kwa dziko la Malawi amenewa ali pa chiopsezo chokhudzidwa ndi ng'amba umene ubwere chifukwa cha El Nino. Zimenezi zimene manena kuti ndizosangalatsa. Chimene chotanthauza nchonena kuti nkhani ya chakudya imene munakamba ija Bena apapa ndiye kuti nodzikupereka no chiopsezo onena kuti maboma amenewa chifukwa chonena kuti mvula sigwa bwino, mvula sigwa modalirika kukhala ng'amba, ndiye kuti no mbewu zosiyanasiyana zimene zilimidwe ndi alimi osiyanasiyana maboma amenewa sizichita bwino chifukwa chonena kuti mbewuzo sizinalandire mvula yabwino, mbewuzo sizinalandire madzi abwino chifukwa cha ng'amba zimene zili kumeneko. Choyamba. Chachiwiri, tikamakamba za El Nino tisamangoyang'ananso mbewu zokha, tiziyang'ananso nazonso ziweto. Zotanthauza zonena kuti malo amene kuli madambo kumene kumakhala msipu ngati sikukhala chinyontho chokwanira, ndikuti msipu nawo suchita bwino, nazonso ziweto zikhudzidwa. Nawo ziweto zakhudzidwa chifukwa chonena kuti msipu kulibe, mbewu zakhudzidwa chifukwa chonena kuti mvula sidagwe bwino kuli ng'amba. Zotsatira zake ndiye kuti chimakhala chilala chachikulu chimene chimakhuza miyoyo ya anthu, chimene chimakhuza chuma cha anthu komanso chimakhuzanso dziko motero. Ndi mmene ulosi ulili panopa zikupereka chithunzi chonena kuti no chigawo chapakati mvula yake ikhalako yapakatikati, madera ena ngati kudowa ndi kuntchisi mwina mvula ikhalako yochulukirapo pang'ono. Pamene no chigawo chimene mwina chiopsezo chake ndi chochepa ndi chigawo cha kumpoto kuyambira mu Mzimbamo kumapita no mpaka kuchitipa. So chimene chili chamwayi chimene chikuti panopa ngati dziko tadziwiratu kunena kuti pali chiopsezo chimenechi chifukwa lamulo lija la disaster risk management la 2023
limatsindika kwambiri pa kukonzekera preparedness. Ndiye funso limene mwina ifeyo ngati Malawi panopa July 2021 tikuyenera kuti tizizifunsa ino akese kuti ifeyo ngati dziko 21 million Malawians mmene talandira ulosi umene wa mmene nyengo ikhalire tikukonzeka motani. Tamvetsedwa kuti maboma 12 ali pa chiopsezo chimenechi kuti takonzeka motani. Alimi tawakonzekesa motani. Madepartment osiyanasiyana takonzeka motani. Maunduna osiyanasiyana takonzeka motani. Mabungwe amene si aboma takonzeka motani. Chifukwa gawo limene la preparedness kukonzekera chiopsezo cha ngozi ndi chimene chimakhala chinthu chofunikira kwambiri, osati kumadzayankha responsive kapena kukhala responsive disaster ikatigwera. Zimenezo zikhala zakumapeto kuti mwina sitinakonzekere kapena sitimazindikira kuti degree yake ikhala imeneyo. Koma nkhani ino tayikonzekera motani ndipo tikukonzeka motani. Mwina Bena ndiyimire pamenepo. Kukambapo za kukonzeka kumenekuko, kukonzeka kuli magawo osiyanasiyana. Ngati dziko mwina tikamanena kuti tikuyenera kukonzekera El Nino, kwenikweni chomwe tikuyenera kuchita ndi chani? Nangati tikamayang'ana ndi mafotokozapo za magawo osiyanasiyana, madepartment chani akuyenera kukonzeka, tikayang'ana kuchokera pamene tinalengeza zimenezi, mwina mukuona kwanu kukonzekera kwathu kwakhala kuli muutani? Tikukonzekadi ndi mtima wonse kapena aliyense akungoyima nkuyankhula kuti tikuyenera kukonzeka? Akuyenera kukonzekayo ndani? Zikoma kwambiri Bena. Akuyenera kukonzeka ndi Malawi wina aliyense pa level ina iliyonse. Ndiyamba tiyambire kumusiku kwa alimi mmene mauthenga okhuza ng'amba afika. Mulimi sakuyembekezeranso kapena sakuyenera kudikirira kuti achite kugwiridwa pa mkono. Ayi, akuyenera iyeyo payekha kuyamba kukonzekera. Komano mulimiyo kuti akonzekere akuyenera kukhala ndi uthenga kapena mauthenga omuzindikirisa kuti twakonzeke bwino. Mdera ngati magwa El Nino kapena muli ng'amba sitimathana nawo ng'amba utatigwera ndiye kuti kuthana nawo kwakumakhala kwangothimisa. Komano ngati pano pamene tikudziwa kuti maboma 12 kumwera kungoyambira Nchewu kukafika kumsanje kukhala ng'amba. Chofunikira choyambirira nchona kuti pamene alimi akukonza minda yawo aonesese kuti mulimi wina aliyense kuchoka kunchewu mpaka kumsanje munda wake akonze kuti athe kukolola madzi. Sinzi kutanthauza kunena kuti mvula siigwa. Mvula igwa, komano mvulayo siigwa modalirika. Ndiyeno munda mwa mulimi wina aliyense mukakhala kuti mwagwa mvula, madzi a mvula aja asachoke akhale momwemo. Zija pa chizungu amati water harvesting kapena kukolola madzi. Komano mulimiyo kuti akwanise kukolola madzi akuyenera kuphunzitsidwa ndi alangiza zaulimi kuchokera ku nduna wa zaulimi. Ndiye kumukonzekeresa mulimi kukuyenera kuti kuchokere kuboma kudzera ku madepartment ngati amenewo amene takamba kuchokera ku nduna wa zaulimi. Choyamba. Chachiwiri, ifeyo ngati dziko pamene tikudziwa kuti mvula sigwa bwino, tili ndi mbewu zimene mulimi angathe kudzala kuti oloita khala kuti mvula sidagwe bwino koma mulimiyo akhalabe ndi chakudya pakhulu pake. Ndikuti mulimiyo ayambe wadzifunsa komanso boma liyembeso ladzifunsa. Ndikuti kukonzekera pa chiopsezo chimenechi zikutsatiranso mbewu zimene tingalime mu nyengo imene maboma amenewa salandira mvula yokwanira. Apa tukamba mbewu ngati chinangwa, tukamba mbewu ngati mbatata, tukamba mbewu ngati mapira, mchewere. Mbewu zimene zizi ndi kuthekera kunena kuti ngakhale mvula idagwa yochepa komabe Malawi atha kulima ndi kukolola. Komanso pali mbewu zina zimene mulimi akadzala zimatha kuchita bwino masiku 80 kapena masiku 100. Apa tukamba miyezi 3. Mvula kuno ku Malawi imagwa kuchokera November kukafika cha March kapena April. Miyezi 4 kapena miyezi 5. Zimene zotatuzotera kuti alimi amaboma amenewa sakuyenera kudzala mbewu zimene zimachapotedwa. Akuyenera kudzala mbewu zimene zimachapsanga kuti ndika mvula kochepa komanso mwina ndi mvula nyengo ya mvula yayifupi imene angakumane nayo. Mbewu zimene zithe kuchita bwino apapa ndi pamulimi mmene angakonzekerere. Koma mauthenga ambiri ndiye timangofuna tingofuntha pang'ono tipite ku mtunda akusopano kuti timakonzekera bwanji. Tikapita kwambiri kuboma, tikapita kwambiri ku maunduna, tikapita kwambiri ku mabungwe amene si aboma, kukonzekera kwabwino koyambirira ndi kumene kwayamba kuchitikako kupereka mauthenga achiopsezo.
ngati mmene department ya meteorological services and climate change yachitira. Choyamba chimenecho. Chachiwiri nchonena kuti pali kuthekera kunena kuti no alimi amenewa ma smallholder farmers ndiye ena mwina 5 million plus ngati dziko sangakhale ndi kuthekera kofikirano zinthu ngati zimenezi zitukamba za mbewu ya makono, mbewu yochamsanga. Kodi payikidwano ma programs otani ofuna kuwathandiza alimi amenewa kuti mbewu ya chinangwayo ayifikire, mbewu yochamsangayo ayifikire, mbewu yobirira ku ng'ambayo ayifikire. Kodi pali ma programs otani? Tikhala ndi programs zapaderadera zofuna kuthandizira alimi amenewa. Choyamba china chofunikira kwambiri ku mtundako ndi zija timati strategic grain reserve management. Nkhokwe zathu tili ndi nkhokwe ku Luchenza, ku Mangochi, ku Mzimba, ku Mzuzu, ku Lilongwe. Kodi nkhokwe zimenezi ndi zokhuta ndi mbewu zonena kuti no titakhala kusitina kolole ngati dziko boma litha kuwatembenukira Malawi nkuwapatsa kuti apulumuke pozafikaso mvula inayo. Kuti tikukwanisa bwanji kupanga manage masilos athu. Ndikuti apa tukambano za kuthekera kwa bungwe la ADMAC, kuthekera kwa NFRA, kuthekera kwa mfundo zosiyana-siyana. Mwazonsezo ulimi wanthirira. Titakhala kuti sitinachite bwino. Madzi tili nawo. Kuti tili ma programs okwanira onena kuti titha kudzilimira tokha pogwiritsa ntchito madzi amene tili nawo kuti tichepetse chiopsezo chimenechi. Ndiye kukonzekera kwa El Nino kuli magawo osiyana-siyana kwa alimi komanso kuntundako kumene kwambiri kuli ma policy holders. Chabwino ndisanapite kwa Innocent Achimwaza, pakukonzekera kumene mwafotokozako ndi zomwe zikuyenera kuchitika kuchokera pamene tinayamba kumva zoti Malawi itha kukhudzidwa ndi super El Nino. Komano funso nkumanena kuti tikayang'ana pa ground izi mukutchulazi zikuchitika? Tikayang'ana pa ground mwina chimene chachitika panopa ndi chimenechi choperekano chenjezo, choperekano warning, choperekano uthenga kuchokera ku nduna wa zachilengedwe department ya meteorological services and climate change. Tikozotera kuti unduna umeneyo mbali yake yachita, mbali yotichenjeza ndi kutiunikira kutisambira m'manja zachitika. Komano nkhani ndionena kuti ifeyo nawo atipatsa machenjezo aja tikupanga no respond bwanji kapena no tikukangalika bwanji kuyankhapo pa zimenezi. Mbali imeneyi ndi meneno ndikuona kuti mwina mchere wake wachepa kwambiri, moto wake wachepa kwambiri. Tikukhulupirira kunena kuti posachedwa ndi kuti tikhala ndi kumva komanso kukhala ndi mayankho ameneno ngati dziko takonzekerera super El Nino ameneyo. Chifukwa zija ndakamba kale kunena kuti mauthenga akuyenera kupita kwa alimi. Tikukhulupirira kunena kuti no alimi amene akumvetsera wireless ino panopa alandira kale mauthenga achenjezo mmene nyengo imeneyi ikhalira. Alimi amene ali ndi ziweto kulowa chire ndiye kuti no auzidwa kale kunena kuti no nkhani ya msipu ndi zinzake zivuta chifukwa kubwera nyengo izi tikonzeke. Alimi amene ali mphepete mwa nyanja madzi ali nawo, mayiwo ali nawo, tikukhulupirira kuti mwina apatsidwa kale mauthenga ndipo auzidwa kale zochita kunena kuti ndi mmene zililimu tikonzekere tipangeno ulimi wanthirira. Ngati mauthenga amenewo afika tikhoza kukhulupirira kuti no zili bwino. Komano pali zinthu zina zimene ngati dziko panopa tikumadzimva komanso tikumadziona ndipo zikumapereka mayankho kuti koma kukonzeka kwathu kukhala kwenikweni. Mwachisanzo budget allocation yopita kwa ADMAC tikudziwa kale kuti ndi 5 billion imene yapita out of 60 billion. So pamenepo pamene nopa kuti patsano tikudziwa kuti apapa tikukamba za 2025-2026 kuti mwina tikhale ndi chimanga mu nkhokwe zathu. Komabe zitha kutheka kuti mwina chaka chino Malawi atha kutsimphina mwina pofika February pachakudya nkukhalako. Koma kutsogoloko kodi nkhokwe zathuzi tikudzikhutitsa kuti zikhale ndi chakudya chokwanira kuti El Nino amene atakhala kuti watikuntha kwambiri tizathe kutsapirako. Tikupa kuti responsiveness yathu ngati dziko sili bwino. Ndipafunanso bena tipite no ku nyumba ya malamulo mmene tikukambirana pano aphungu akukumana. Warning imene yachokera ku department ya meteorological change and climate change meteorological services zimene atipatsazi aphungu a nyumba ya malamulo adzimva ndipo akudzidziwa. Ndipo aphungu amenewa 229 akuyimira ma constituency onse muno Malawi. Iwowo atamva zachenjezo limeneli akuchitapo chani. Tikudziwa kunena kuti amakumana cha mu November kukambirana kuzoputa timati mid-year budget review. Tikukhulupirira kuti ku mid-year budget review kumeneko
ndikumene akuyenera kukambirana kuti akuluakulu tayenda miyezi 6 bwinobwino, koma miyezi 6 imene ikubwerayi ya 2026 2027 imene imakhuzidwa kwambiri ndi ulimi, ndipo miyezi 6 imene ndi imene izakhuzidwa kwambiri ndi nyengo imene ya super El Nino, akuyenera kulingalira mozama. Ndikuva kuti no akuyenera kupempha nduna zachuma kunena kuti inde ndalama izi tidazika uku kuti tipangire zakuti, ndalama izi tidazika kuti tipangire zakuti, koma ndicho chiopsezo chimene talandiracho kuti zingatheke kunena kuti 40 billion imene idaperekedwa kuti kukhale ulimi wanthirira mwina tionjeze ifike 80 billion kuti mwina tikhale ngati tathandizako kuchepesa mavuto amenewo. So tikuva kuti no aphungu a nyumba ya malamulo nawonso ali ndi udindo othandizirapo kupanga ma allocations a ndalama kuti ndalama zimenezo zigwirisidwe ntchito pofuna kuchepesa chiopsezo chimenechi. So panopa sitinamve kwambiri zogwirika zokhuza no kuyankha ziopsezo zimene unduna wa zachilengedwe wapereka, koma mwina kutsogoloko tikupa kuti pakhala mayankho, pakhala ma projects, pakhala ma programs, pakhala ma initiatives apaderadera ofuna kuthana ndi chiopsezo chimene chingabwere chifukwa cha super El Nino amene akubwera kutsogoloko mchaka cha 2026 2027. Chabwino Innocent Chimwaza alankhulapo zambiri ndithu, atiunikira za mavuto amene angathe kudza andi tikamanena kuti angathe kudza tikudziwa kuti abwera, komanso atiunikira za kukonzekera zomwe zikuyenera kuchitika kuchokera pa nthawi imene tinamva kuti kukubwera super El Nino, zimene zikuyenera kuchitika kwa alimi ake kumbali ya boma. Ndakondwa kuti akambaponso nkhani ya parliament chifukwa ikukumana, koma sitinamvepo zambiri zokhudza nkhani imene. Of course imadziwa kuti parliament imakhala kuti ili ndikale list yake, koma pamakhala zinthu zina zomwe timazitengabe ngati kuti ma emergencies zoti akuyenera kukambidwa. Mwina tikayang'ana kakonzekeredwe kamene kakuyenera kuchitika ndi zomwe tachita sofa, zomwe tachita sofa ndi kungouzana kuti kubwera El Nino, kuvomereza kuti amene timachitira kuti mavuto akubwera, koma tikuchita motani kuti tikatenga ndi kukonzekera komwe akamba Achimwazawo olo titapereka ma percentage kuti tili pati. Ine ndikuona ngati tili kutali in terms of kukonzekera, komanso ndikuona ngati makonzekeredwe athu si tikuyang'ana solution imene ikuzokhala ya long term. Ndikuona ngati ma solutions athu akukhala a short term. Ndikunena izi ifanira kuti posachedwa apa 2 weeks ago kunali ma independence celebrations analiperetsedwa. Tinauzidwa kuti ndalama zimene anasunga pamenepo zigwiritsidwa ntchito kugula chimanga kukonzekera super El Nino. You get it? Kuti tukonzekera kugula chimanga kuti chidzathandizire tikakumana ndi vuto limeneli. Kugula chimangako ndi solution yabwino, fine tiyike apo. Komano ineyo ndimaona ngati kuti chifukwa nyengo yolimayo sinayambike ndi kuyambika komwe tidakali patali mene afotokozera Achimwaza madera amene atakhudzidwe kwambiri ndi ku southern region kuyambira ku Nchewu, tikuyambira ku Nchewu kukafika mpaka na ku Nsanje, kumeneko ndi kumene atakhudzidwe kwambiri, kumeneko ndi kumene kuti possibility ya ng'amba. Ine ndimaona kuti tikuyenera kupeza solution kuti kodi mwina ndalama imene aonati agule chimangayo sitingatheke kupanga invest into irrigation farming. Chifukwa kulima koso kunafike sikunayambike, sikuti zativuta pano patanena kuti El Nino ichaononga chimanga chathu ng'amba ichayavuta ayi, komano we are planning kuti tigule chimanga. Can't we invest that into mwina irrigation farming? Mwina anzathu akumpoto akunena kuti kumene kukukhala bwinobwino, kodi kumene kusitingayang'ane malo ngati boma kuyang'ana malo kuti okay tipeze malo awa, akapena kumene kuti pange za ma mega farms zicha kunati ukuku pamene pali malo palimidwe chifukwa ukusakhala affected. Central region exactly Central region aone kuti malo amene akhoza kukhala kuti akhudzikako ndi ati. Kunonso ku southern region sikuti completely kukhala kuti mwakuti kuli malo ena kuli madzi Phalombe mphiri muja matuluka madzi kwambiri, kulowa Shire River runs through and through, amayenda madzi kumene kuchako through and through. Can't we plan kunena kuti okay chifukwa choti tikudziwa ti mvula ivuta ng'amba itipanikiza bwanji ulimi ukukuti ukonze motere. Ine nimaona ngati kukonzekera kwake tiyang'ane magawo amenewo osati kuti tigule chimanga, chifukwa chimanga chimene titagulecho mwina tikachiyang'ana kwina chimanga chimene chicha
mwina chikhoza kukhala chocheperapo kusiyana ndi kuti tokha tipange produce ndi ukadaulo ndithu onena kuti tikudziwa kuti tili pa nkhondo iyi ya El Nino. Chifukwa cha El Nino tikupanga izi ine zimene zonse ndikuziona, zimene ndikuona we are very much reactive. Achimwazanena kuti mauthenga wakhala ngati atichenjeza ine ndimafa ndinene kuti kodi alimi amene ali ndi chidziwitso chimenechi ndi ati. Mukhoza kuona kuti mwina alimi amene ndi chidziwitso chimene chakhoza kukhala alimi akuluakulu kwambiri, koma amene ali timati ma subsistence farmers amene amalima minda ing'onoing'ono, amalima kuti apeze chakudya adye, alimi akuluakuluwa akhoza kukololabe choti akhoza kudya. Eti mwina nkhawa yawo ikhala chogulitsa, koma awawa ang'onoang'onowa chakudyacho ndeti chikhoza kuvutiratu. Kodi amene wawa uthengawo tawapatsa oyenerera, uthenga oyenererawo tawuza kuti apange zotani, tayang'ana kuti dera ili because kwenano tigawenso madera awet kumalawi kunoko kuli madera ena ngati timadziwa amati Balaka and Sampatsi, mwina Zanchewa amatitse rain shadow area, kumene kawiri mvula kumeneko imafuta nkalinkali, kumene kuti athandize motani akulowa Shire mene kuli topography yake komanso mene features ena lili tsinje chani, kumene kuti athandize motani. Zonse zija mwina timene wakhala ndi mapu ndikumadziwa kuti anthu ambali iyi tiwathandiza motere, anthu ambali tiwathandiza motere. Sizikutanthauza kuti anthu salimiratu ayi, anthu alima komano as we speak tili July, ulimi wathu umayamba July wathakale. Ulimi wathu mwina in the next 2 months ndi pamene titakhale kuti zinthu zazikulu zayamba kuchitika. Kodi pano pazikuonekati kuti tatsadi 2 months kuti tiyambe ulimiwo, zikuonekati kuti takhala ndi 2 months kuti tikumane ndi kuvuta kwa nyengo kuku. Ndene ndikuona ngati kuti makonzekedwe athu pena ndi pena ndikuona ngati sali bwino kwenikweni. Chabwino. Timvenso kuchokera kwa Amalawi, Abdul Kalonga ku Ntchisi uko nayenso wakonzeka kuti ayankhule ndi Amalawi. Abdul, wadzuka bwanji? Ndadzuka kaya inu mwadzuka bwanji mene? Kunonso tadzuka bwino, ndikupatse mpata ucheze ndi Amalawi. Chabwino, ife kuno tili pa boma ndithu penipeni pa Ntchisi pamene ndili ndi Amalawi okwana awiri amene akufuna aperekenso maganizo awo pa mutu umenewo. Mwina tikudziwe ndichoyambirira dzina komanso kumene mukuchoka. Ine ndine Alfred Jambumbe kuno ku Ntchisi pa boma. Chabwino, mwina inu mukudziwa kochani za nkhani imene yasupa El Nino amene akubwera? Mene ndikudziwira iyepa ngati mene kubwera yasupa El Nino ino chofunikira kuchita chake nchoti munthu kungosamala chakudya chimene uli nacho, komanso ngati uli ndi madimba kuyesa kulima kumene, komanso mvula yongotonyeza kusapanga ngati kulima kumwa changu kulugwizana ndi nyengo mvula kamene kangasabwereko kuti kusapeze kwa chakudya. Komanso china chona kuti mavuto ngati amene wobwera mwadzidzidzi amene angovuta kwambiri. Mwanga ngati dziko lathu limene makapere timalepherera kwambiri, dziko ngapere malekerera mazambiri madera osiyanasiyana, timalaguni timalephera boma limalephera panga irrigation kuti anthu azilima opanda ulimi wotani udalira wavula. Timaona azatu ku South Africa usadalira mvula, amalima irrigation amene amalima anthu nochepa, koma boma makampani amene alini ndalama zawo amapanga masheya ndikumapanga irrigation, alini madamu ndikumalima ulimi wachani wa irrigation akula zakudya chimanga kumapanga ufa kubweza mmashuku, kuti anthu amadalira zimene zozo njala sipo. Koma kuno kuti limanya nyanja zambiri koma boma limakhala ndalama zambiri koma pakumene zimawa ndalama kosadziwika ndimakapa timangokhala kumakandandala nkhani ya njala. Ndi mavuto akabwera ngati amenewo dziko limazunzika kwambiri. Mwina inuyo panokha mwakonzekera bwanji nyengo imene ya El Nino? Ine panekha nyengo imene ya El Nino ningopanga chilingaliro choti ndikhale ndi chimanga chokwanira, ndikhale nacho kenako basi ndione ngati ine ndikadimba kanga kuti ndizithirira ndingasamale kamene huko kuti pa nyengo imene lisaza kuti Chabwino, apa ndiso ndi Malawi wina amene akufunanso kupereka maganizo tikudziweni komanso kumene mukuchoka. Ine Pile Mwale chokera ku Ntchisi boma. Chabwino, inu mukudziwa pochani za nyengo ya El Nino imene ikubwera chakusichika? Nyengo imene tuyilingalira ponena kuti ikhoza kuti sautsa zochitika zake, koma maganizo ayinewa amayonena kuti titakhala nkuthekera konena kuti boma likhale ndi thandizo gawo lina lake loti lizingoona tagere kuti
irrigation iyo isaloledwe ndale kuti ayo ena azingoti azipindula ndawo kukokha kapena kukokha zimenezo nthawi zina zothandizira kuti mwina kuno kwathu kuno tizikhala ngati kuti sitimagwira ntchito koma amalawi ena ambiri amatha kugwira ntchito ndithu kukolola ngakhale mvula ibwere chepa amatha kukolola koma nthawi zina kupita pasika paja kuti akasinthiteka katundu wawo uja apeza uja ndi ndalama udabwa kuti ndalamazo zikubwera zochepa zimene zimathandiza nthawi zina aulo ali enewo amapeza kuti mwina amalo kuti agulitse chinthu chimodzi ndi chimodzi apeza kuti agulitsa chinthu 10 kukalandira chinthu chimodzi zimene zimathandizira kuti mwina mulimi abwerere mbuyo pa nyengo imene iyo ndiye kuti ngati tingoyerekeza kuti mulimi apezeko matumba awiri achimanga kuti awawa ndamene kukolola kuti angoona kuti ndigulitse kuti mwina ndisinditse ndi china chake kuti ndipeze thandizo langa apezeka kuti agulitsa zonse zijazo koma chinthu chimene akuchifunacho osakwanira mwachitsanzo ngati kuno kwathu ku Malawi ulimi wathu panopo unafika kuti timadalira fertilizer timapeza kuti fertilizer kuti tikamufikire ukoko timapeza kuti uwononga ndalama zambiri pamene ufunitsa kulima tikufuna titagwira ndithu kuti mwina tipezeke ena kake madimba awo tikhoza kupanga olo ngakhale ulimi wavula tikhoza kupanga koma vuto limene limatha kubwerapo lolena kuti adindo athu amene ali atsogoleri athu kuti azitiganizira ngati mbali zimene sizikodi dziko lathu limwe lizikhala lopanda njala tingapange chiyani amakapezeka kuti mwina akumavondereza kuti zinthu zatani zisayende madongosolo chabwino inu ngati munthu mwakonzekera bwanji kuti nyengo imeneyi imadza ndi ng'amba mwakonzekera bwanji kuti ng'amba imeneyi isizatipweteke isengata malamba ine kukonzekera kwa ine nkongonena kuti ndangopangako kagawo kena kaja chimene ndinachipeza mu season imene tadutsayi ndangosungako kuti kamene koko ndidzathandizika mu nthawi ngati imeneyi posadalira kuti ijene mwina boma lipanga chani chifukwa tikadalira kwambiri boma nthawi zina kawiri ambiri amakonda kulowetsapo ndale koma zizipite kwa ine izisapite kwa yawa ndiye zimakapeza kuti zikufinya aliyense ndi Malawi pa muno moti mayerekeza tozi aliyense ndi Malawi koma peze thandizo amapeza kuti akuyitamo wopanga selekitiyo ndiyo ikuthandizira kuti mwina zinaso zitani zizikhala ngati boma lungojama pamodzimodzi chifukwa mangopanga munthu mmodzi molomoti mwina lifikire kuso anthu ena athandizikeko ndi mapeto ake anthu amakhala ngotani ongodandaula koma pa nyengo imene iyo ndimaona kuti kukanakhala kwabwino kuti boma pakupanga mapulogalamu awo apange focus kuti asakondere apange balance pa zinthu pamene angapangire mabajeti awo chabwino amene mundimene techedzera ndithu ndi Amalawi amene wakuchokera kuno ku Ntchisi tathokoza kwambiri tsiku labwino Abdul zikomo kwambiri inunso tsiku labwino tilowereno ku Mzuzu Bernard Muhone wadzuka bwanji ku Mzuzu Bernard Muhone wadzuka bwanji chabwino pamene tikudikira mwina ku Mzuzu titalowera kaye ku Thyolo kumene Charles Jingini nayenso aliso ndi Amalawi oti acheze naye Charles wadzuka bwanji ndadzuka bwino kwambiri Benadeta ka iwe kumeneko inenso ndadzuka bwino zikomo ndikupatse mpata ulankhule ndi Amalawi chinthu choyambirira ndi alandire Amalawi kuno ku Thyolo mawawu kuzizira kwambiri chakumasanako kumatentha komanso chakumadzulo kumazizira kwambiri moti pano ndili ndi mmodzi mwa Amalawi amene ndakumana nawo kuti ticheze nawo kuti timve maganizo awo chinthu choyambirira ku Thyolo tikudziweni dzina langa ndine Willard Daniel Willard Daniel munamvapo nkhani ya El Nino ndayimvapo imeneyo ndi kusintha kwa nyengo kumene kumapangisa kuti madera ena kukhale mvula yochuluka ndipo madera ena kukhale zuwa zomwe zimasokoneza moyo wa anthu inuyo ngati Malawi mwakonzekera motani chifukwa uthengawo muzikoneza kuti mwaudziwa ngati mulimi mukonzekera motani mu nyengo imeneyi okay nkhani ya ulimi ngati ulimi wa mbewu tikumapanga ulimi wa nthirira tasegwa mafamu mwina ndena kumapanga ulimi wa nthirira ena ndi ma irrigation tikumathirira tikatengera ngati mbali ya ulimi wa ziweto tikumatha kukwanisa kuti zokudya zomwe zikupezeka panopa tikumayoza njira zomwe tinaphunzira muna kumasunga kuti kukonzekera kusogolo kuti zokudya zikalasowa samaza kutika zopasira ziweto zathu uthenga wanu kupita kwa alimi anzanu mwina uthenga suno afike ndi otani kwenikweni okay kwa alimi anzangawo ndikuwalimbikisa kuti ngati akuchimva panopa
ati sikusatira chani njira zomwe tigwisa ntchito pano pakuti ngati zothirirazo kapena za ziweto zikumasunga mbewu zina ndi zina konzekera mphepo imene kubwera chomwe ikubwera kusogoloko. kumapeto dzina licha Willard Daniel. umo ndimene ndachezera ndi Malawi amene takumana nawo kuno kuthyolo. Chabwino tsiku labwino Charles ndilowereno ku tsiku labwino kumene inonso tsiku labwino. zikomo kwambiri tibwerereno kwa Bernard Mhone ku Mzuzu. Bernard ukundimvano pa line? Tito Benedetta. Chabwino ndikupatse mpano cheze ndi Malawi. Chabwino tamba tidziweni. Ine ndine Mr. Augustine Saro Jere nzika ine ya muno Mzuzu. Chabwino. Nkhani imeneyi mukuzako chani ino za Super Union. Nino siya chilendo kumayi kuno inachikapo ndangoiwala chaka chake kuti china chaka chanji koma inachikapo ndithu siya chilendo. Choyambirira ndipange define kuti kodi El Nino ndi chani. Definition ya El Nino ndi mendi kumbetsera ineyo eti chimene kuti mvula chaka chimene chocho igwa koma yochepa kukhala yokwanira amene timafunira anthu pa ulimi. Isaidha ipita msanga yaweke sanakwane chimanga mbewu sanamere olo kapena igwa mwa njomba choncho ndi zimene zozo zimene maziwapo ine ngati El Nino. Now kuikozera motani mmene maproposeramo katino alimi. Pali mbali ziwiri alimipe tili ndi mbali yathu yokonzekera komanso kuboma ngati akuluakulu asogoleri nakonso ndi mbali yawo yosogolera. Choyambirira ngati mulimi ndiyambe kayi ndi mbali ya mulimi utenga taumva wabwera kuti kusogoloko ndi denja yotere ndikuti chili kwa ifeyo alimi kukonzekera. Tikakonzekere bwanji? Number 1 tionetsetse kuti mbewu zimene tikugula zimene tidzale chaka chinocho tigule mbewu zimene zili zoti zimacha msanga madera mwathumo. Ndicholinga chakuti ngati mvula itachagwa moperewera mbewu zija zichebe ndithu tizakololebe. Number 2 tidzale mbewu zija zonena kuti zopirira ku ng'amba. Ini kesi kumenya mvula yatani yathawa msanga cho mbewu zina zilipo zoti zimapirira ku ng'amba. Tiyesese kupaza mbewu zimene zijazo ndithu. Number 3 ndinene chonchi pali alimi ena amatha kupanga harvest madzi a mvula m'minda mwawo. Mvula yagwa ndi madzi amodzi azingosesereka kumapita kwina amatha kuwapanga kuwatchingira njira kuti akhalemo muja munda kumapanga chinyonto. Izo njira zina zimene mulimi angatani angakonzekerere. Kumbali ya kuboma aboma nawonso ndi zawo zokonzekere. Mwachitsanzo tili ndi alangizi akuunduna wa zaulimi amene ajawo atumize m'madera akafotokozere anthu zimene angachite pa nthawi imeneyi. Komanso kubungika tira NFRA limasunga chimanga lichi cha boma lichi nawonso aonetsetse kuti nkhoke zathu kuja kukhale chakudya chokwanira kuti nikesi tsogoloko zavuta kuti chimanga amene chakudya chachepa tizakhale mpogwira Amalawi including Adimak imene panopa ndi bungwe loferatu. Adimak is dead sanamizanye boyani nalonso lituluke ndiyambe kugwira ntchito yake. Zikomo kwambiri. Brother tilekeze pamenepo. Zikomo kwambiri Bernard. Zikomo. Achimwaza tamva kuchokera kwa Malawi munafotokozapo komanso zambiri zakambidwa. Tikudziwa za El Nino kutengeranso ndi Amalawi ena amene mwina talankhula nawo akuoneka ndithu kuti uthenga watipeza. Zotsatira zake so tikudziwa koma mwinano kupita chitsogolo funso lomaliza nkumati titani ino tadziwa za vuto limene likubwera tadziwanso mene litha kutisakazira komano ngati dziko tikonzekere motani tipange motani kuti mwina mwake tikhale ngati anthu amene vutolo silinachite kungoti dzidzimusa ngati mbala. Zikomo kwambiri Bena. Chosangalatsa nchonena kuti chenjezo la Super El Nino 2026-2027 lafika kwambiri kwa Amalawi ambiri amene ndi alimi. Komanso izi zikupereka chithunzithunzi chonena kuti anzathu ino mawayilesi
mwathandizira kwambiri kuti mauthenga amenewa otizindikirisa kuti pali chiopsezo chimenechi afikire Malawi wina aliyense. Pamenepo zili bwino, tikuyamikireni kwambiri amawayesi. Komano mmene tazindikira mwafunso lanu kutsogoloku tiyende bwanji. Mmene tikuyenera kuti tiyendere kutsogoloku, tikuyenera ndithu tibwere ndi response plan kapena ndondomeko zofunano kuyankhira kapena kukonzekera chiopsezo chimenechi. Zina ndinayamba kale kufotokozerapo, komano ndimangofuna kuti adindo, tikanena kuti adindo tikutanthauza kwambiri kumaunduna, kuma department, kuma agency, mafumu, AVDC, IADC, AVCPC, makomiti osiyana-siyana kuno ku Malawi akuyenera kubwerera kukaonanso lamulo limene linasayinidwa la 2023 July, Disaster Risk Management Act. Limenelo ndi limeneno likupereka mphamvu zosiyana-siyana za mmene tingachitire pakakhala kuti pali chiopsezo chokhuza nyengo. Choyambirira chachiwiri nchonena kuti tikapita ku response plan kuja, ifeyo ngati dziko tikuyenerabe ndithu tichitepo kanthu. Sentana kambapo za mwachisanzo ndalama zimene taseva ku the past independence kuti mwina sitinapange celebrate kuti ndalama zipite kumeneko. Zinthu tikuyenera kutero komanso tikuyenera kudzimvesesa. Njala imene tikumane nayo kuchokera November kukafika February akubwerayo tikukhulupirira kuti ndi ya 2025-2026. Za El Nino ndi za 2026-2027 sizinabwere, komano tangolandira chiopsezo chabe. Ndiye pamene tikufuna kuti tiyambe mwina kugula chakudya kutani, tikuyenera kulingalira kuti tifuna tithane ndi njala ile. Chifukwa njala ya El Nino imene tikukambirana pano idzadziwika chaka cha mawa mwina cha mu Oktoba kumapita no chitsogolo. Ndiye tikamapanga mapulani athu tizithanso kuwunikira bwinobwino kuti tikufuna tiyankhe season yake iti ya 2025-2026 kapena 2026-2027. Koma El Nino amene akubwerayo ndi wa 2026-2027, kusonyeza kuti njala yake sinafike koma pali chiopsezo kuti no kutsogoloko tithoza khala ndi njala ngati mvula itakhala kuti sinagwe bwino. Ndiye chimene chikufunikira kwambiri ifeyo panova mmene tikupita no kulimi myezi itatu from now mvula yayamba kugwa, kuti dziko la Malawi seed system yathu tili ndi mbewu zokwanira zocha msanga, mbewu zopirira kuchilala zonena kuti Amalawi panova atha kudzala. Tizifunse funso limenelo komanso tiziyankhe. Ngati mbewuzo tili nazo, alimi akudziwa kuti zilipo, alimi atha kuzipeza mosavuta. Mafunso amene tingayike mu response plan akhale amenewo. Kutsogoloko kutakhala kuti mvula yavuta ndithu, kuti ndi irrigation plan yamphamvu yonena kuti kuchokera mali ichi chaka cha mawa mwina 15,000 or 20,000 hectares titha kuchita ulimi wanthirira kuti ngati dziko tilime mwamnanu kuti tidzapulumutse mtundu wa Malawi umene udzakhale pa chiopsezo cha njala atakhala kuti Malawi musadakolole. Zimenezo zinatikwena kuti zizifunsa nkumaziyankha. Chinanso chimene chimafunika kwambiri popita chitsogolo ngati dziko tiye tidzikambirana, tiye tidziwunikirana kuti response plan imene tipange develop itithandize kwambiri. Zimene tikukambirana pano zikanakhala bwino kuti ma department osiyana-siyana, ma agencies osiyana-siyana, ma ministries osiyana-siyana kukhala pamodzi nkumakambirana kuti Amalawi azithanso kukhutira kunena kuti chiopsezo chimene chikubwerachi aiboma lili ndi mapulani otere, department yako tili ndi mapulani otere, mapulani amenewo azibwera pambalambanda kuti Amalawi azichoka mantha. Chifukwa mauthenga amenewo amene apita kwa alimi kuti kubwera chiopsezo, tinene pano amene mukumvetsera wairesiyo panova musachite mantha. Uwu ndi uthenga umene wabwera kwa inu kuti kukubwera El Nino. Mulimi wa nzeru akuyenera ndithu kulima, koma chimene tikupemphedwa nchona kuti tilime mwanzeru, tilime mozemba ziopsezo zimene zingathe kupangisa kuti tisakolole. Amene akufuna kulima chaka chino afunse alangizi za agriculture kuderalo kuti kunoko kuti nyengo iyenda bwanji, ndi mbewu zili zimene ndingadzale, kuti mmene muonera apa alangizi nditakhala kuti ndapanga mthirira utakutheka, kuti mbewu yachinangwa ndingayipeze kuti, kuti mbewu yocha msanga ndingayipeze kuti. Makampani amene amapanga mbewu afikire na Malawi mwazindikirise kuti muli ndi mbewu zanji zimene nzopirira kung'amba. Zonsezo tikupita limodzi ngati dziko
eonino amene iyu ngakhale akupereka kuti chiopsezo kuti ndi super koma titakuthana naye titakhala kuti tagwirana manja tikukambirana tili ndi response plan yabwino aphungu a nyumba ya mamo atithandizira kupanga review budget ndi zotheka ndithu kukhala ndi dziko lokhala ndi chakudya chokwanira ngati zakhala kuti zonsezi tikuchitira limodzi ngati dziko ambalambanda. Ndathokoza kwambiri Achimwaza. Zikomo kwambiri Mbena, zikomo kwambiri omvera komanso zikomo kwambiri Innocent. Zikomo. Innocent, timalize motani zambiri zakambidwa unatsindika nkhani ya ku parliament Achimwaza akambanso nkhani yokonzekera kuyambira ku mbewu mauthenga ndi amene tavomerezana kuti atheka komano magawo enawa akuti kukonzekera kukufunika ndithu timalize motani. Imene nafotokozera mucha kuti sikuti zinthu zachitika zikuyembekezeka kuchitika, so tikuyenera tikhale anthu amene tili proactive tisakhale reactive pano pati yambe kukonzekera tisadikire kuti chinthu chikazachitika ndetizana kuti ndi ngozi yogwa mwadzidzidzi iyi tusiya dzidzidzi iyi ndiyonena kuti tikudziwa we have to plan for it. Ikakwana nthawiyo tizathe kudziwa kuti pakuti takonzapo motere pakuti takonzapo motere, so ndikuona ngati sinchito ya munthu mmodzi ndi anthu osiyanasiyana nthambi zosiyanasiyana zaboma mabungwe omwe saboma akatswira ina chimwazawa tonse ife atulankhani tibwere pamodzi tione kuti ife gawo lathu likhala liti. Ndikuona ngati zikhoza kuchita bwino akuti super yonino amene likuzongokhala dzina chabe koma dziko la Malawi zonse ndikukhala amene zimakhalira azinomo. Aiti malizire pamenepo programu yathu yakulinji super elenino koma tili ndikuthekera ngati dziko kumusandusa kuti atsakhale super. Lero nkhani yake ndi imene timakambirana kuti kodi dziko la Malawi tikukonzekera motani pamene azanyengo akuti pali kuthekera kwakukulu kuti titha kukhudzidwa ndi nyengo ya elenino imenenso itha kusokoneza ulimi wathu ndi kapezedwe ka chakudya. Ndithokoze ndithu tinali ndi Leonard Chimwaza katswiri pa nkhani za ulimi mu studio muno, ndinali ndi Innocent Mphongolo komanso osayiwala ndithu atulankhani athu amene anali m'madera osiyanasiyana ku Mzuzu ku Thyolo komanso ku Ntchisi Charles Jingine Abdul Kalonga komanso Bernard Muhone. Ine ndi Benadeta Chiwandamiya, tilekane pamenepa tikumanenso mawa kuyambira nthawi ija yomwe tinayambira programu yathu pamene mukumvera ma programu athu tsatira pano pa Wireless ya Times. Amalawi kulinji no kulinji kumavenya kumavetsera kuti kulinji lakaya lilongwe kulinji kumzuzu mwanyeto kulinji nanga kuboma kukuchitika chani kwani akotia kuti baji kuti usauka kulilabe nanga solora leresi ya odija shirugu goju yena manji nanga ngani zonyati sasikuri jani kumboro bagari kulinji mwela nanga kwanugo kulinji kodi kuboma kusteri hausi kulinji nanga otuta mwazuga baji nanga atenzile diyo kukuri jani Oguliji, tikudalira ino Oguliji